Telespetadór sira, Bispu Dioseze Baucau hakotu ona peregrinasaun iha mundu desde sábadu, loron 30 fulan Outubru tinan ne'e. Sarani barak no ema barak iha mundu hakarak hatene se loos mak matebian Amu Basílio do Nascimento no oinsá bele hili votu sai amu lulik. Tuirmai, akompaña biografia kompletu. Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento, marka istória iha relefaek durante tinan 25, nu'udar bibi-atan intelektuál no relijiozu ba sarani katólika no povu Timor, no husik hela mundu iha loron 30 fulan Outubru, tinan 2021 iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Basílio do Nascimento moris iha loron 14 fulan Juñu, tinan 1950, iha postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima, oan husi Vítor do Nascimento no Teresa Mesquita do Nascimento. Dom Basílio hala'o nia estudu primária iha Zumalai iha tinan 1956 to'o 1958, no kontinua terseiru no kuartu klase iha munisípiu Maliana iha tinan 1959 to'o tinan 1962. Hafoin remata nia estudu iha Maliana, kontinua iha Semináriu Menór Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Dare, iha tinan 1963 to'o tinan 1969. Dom Basílio kontinua estudu filozófiku no teolójiku iha Semináriu Maiór Nossa Senhora Purificação, Évora, Portugal, iha tinan 1969 to'o tinan 1976. Hafoin remata nia estudu, ordena nu'udar diákonu iha loron 26 fulan Juñu tinan 1976, simu ordenasaun presbiterál iha loron 26 fulan Juñu tinan 1977 iha Évora, Portugal. Dom Basílio ordenadu saserdote iha loron 26 fulan Juñu tinan 1977 iha Évora, Portugal, no inkardinadu iha Dioseze Dili no kestaun invazaun no perpetuasaun iha podér Indonézia nian. Ho nune'e, Dom Basílio konvidadu nu'udar asisténsia relijioza ba imigrante portugeza no españól iha Paris. Hela iha Paris iha tinan 1982, hetan mós lisensiatura iha Teolojia Pastorál no katekeza iha Institutu Katólika Paris, inklui literatura. Paralelamente ho nia estudu, Arsebispu Paris, Gabriel Auguste François Marty, fó fiar ba Dom Basílio hodi lidera pastorál ba imigrante portugeza iha parókia kapitál franseza. Nune'e Dom Basílio nia amigu sira konsidera nu'udar ótimu múziku. Dom Basílio nomeadu nu'udar membru ekipa formadora iha pré-semináriu Vila Viçosa, Arkidioseze, sai mós profesór teolojia pastorál iha Institutu Superiór Teolojia, nu'udar mós diretór iha Semináriu Maiór Nossa Senhora de Purificação, no responsavel diosezanu iha Sekretariadu Pastorál Vokasaun. Hafoin fila husi Portugal mai Timor-Leste iha fulan Outubru tinan 1994, nomeadu nu'udar vigáriu parokiál ba Parókia Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Ainaro, iha fulan Setembru tinan 1995, desloka ba Indonézia to'o Dezembru, ba estudu dalen Indonézia. Nune'e iha fulan Dezembru fila fali mai dioseze orijen Dili, nomeadu nu'udar vigáriu episkopál ba asuntu pastorál dioseze nian. Iha loron 30 fulan Novembru tinan 1996, bainhira Amu Papa João Paulo II nomeadu administradór apostóliku Baucau no bispu sétimu nia, Dom Basílio nu'udar konsagrante iha momentu ne'ebá. Simu nomeasaun episkopál iha loron 30 fulan Novembru tinan 1996, no ordenasaun episkopál iha loron 6 fulan Janeiru tinan 1997 iha Roma, Itália. Dom Basílio simu pose iha Baucau, loron 26 fulan Novembru, tinan 1997, iha festa São José ne'ebé akompaña husi Núnsiu Apostóliku iha Jakarta, Monseñór Pietro Sambi. Iha loron 19 fulan Marsu, tinan 1997, tomada pose iha Dioseze Baucau, Avenida José da Costa Amâncio Mahudu. Iha loron 26 fulan Novembru tinan 2002, to'o loron 27 fulan Fevereiru tinan 2004, nomeadu Administradór Apostóliku Dioseze Dili. No loron 9 fulan Fevereiru tinan 2015, to'o loron 30 fulan Janeiru tinan 2016, nomeadu nu'udar Administradór Apostóliku foun ba Dioseze Dili, até nomeasaun Bispu Dili nian. Nune'e iha loron 30 fulan Novembru, tinan 2021, nu'udar loron ikus ba peregrinasaun Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento, iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, ho idade 71. Reportajen Adaza Vieira, Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.